Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 10 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, aqdui aqda-euq dawq-anr noeqmawr-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 119 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 89-anr nae 93-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq dawq tiqjawr-iq maqbyov-ir-aer, mqmaq maqbyav zarzir mq khoertav jav taef-a. Nawr sarjax zif-eu jeq tiqzir sar-iq tiqzir zif-awr, nawqnae ciqcaq taq-euq mirtsaq tanqkhawr maqpov maqpar ni jav taef-a. Yawqjeq navluf nawq-euq myawqkhaer ghov-awr, nawq-euq dawq baqdanae iqnan keuvni zifluf-eu mae. Nawq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer ngar laqkhaq maqcaer lawnmr-aq, shaqzanq mr-awr shirdzeur-euq ma. Nawr maeq-eu tsov-eu dawq baqdanae ngar daefluf-awr, dawq khoerdeuq-anr ngar maq byaerdzae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Jim Davidson laer kur-eu ghaq, Mount Rainier laer kur-eu ngaer gawqjawq-anr nae zafkale luf ngae, ngaer ngaer khor nawq pyaeq-awr, ngaer gawqjawq tsawq nga lar-euq nafdui dui-eu duqkhanq-anr ga anr-euq mae. Zanrtsuini ghae-eu duqkhanq dawqdan dawqnuir ga nuir-awr jawr-eu nar, aqyawf yawnyir ghae ngae, aqyawf aqda nae aqyawf-anr maeqnaeq-eu dawq-anr noeqdov ler-euq mae. Shaqdui dui-eu jeq keuvle ngae, nuima maqbaq ni laejae duidui nar, huiq-eu gar mr pyeufnya taef-a laer, aqyawf-euq aqda aqyawf-anr maeq-euq mae. Dawq khoerdawq-anr noeqdov ler ghaq nar, aqlaf lafkhoer keuka tiqkuf maqanr khawf, duqkhanq khoerkhanq-anr nae davdov ler nyani laejae duidui-euq mae. Naqliq ngaq laf laejae nar, duqkhanq khoerkhanq-anr dzeur-ir-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof heubymr bof-eu ghaq khawf, mqtav aqda nae maeqnaeq-eu dawq-anr ghoe-awr, aqcawq nae yaeqbawq-aer ghaenaeq-eu nardui gawrdui dui-eu duqkhanq lafkhoer nae davdov lerluf gar dur-eu mae. Miqyaer hawr-eu aqyawf-euq dawq nae aqyawf laqkhaq caer nyani maqcawba naeqlaf lawnmr-aq, aqyawf shaqzanq mrmr-aer shirdzeur-euq dur laer sarkir kamq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu dawq hawr-eu sarjax zif-eu aqyawf-euq nuima taq-eu jeq-anr aqyawf zifdan ni jan-eu mae. Miqyaer sarjax zif-eu baqdanae jaceuq-eu cardawq heubymr bof-eu ghaq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr tiqjawr-iq maqngaer laer noeqtsaev-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, aqyawf-anr kakhof naeq-eu uqtaf, ghaq bi anr khof lar-euq mae. Zanrtsuini ghae-eu duqkhanq lafkhoer hawr-eu aqcawq yaeqbawq-aer ghae naeqlaf-eu jeq-anr yadaq luf ngae, Miqyaer ghaq biflaf-eu dawqdeuq-anr aqdui noeqmawr-awr, nuima lafkhoer shardawv taq nar, aqdui-euq saflar ghaq par anr khof lar nya-eu mae. Parshar noeq haw-eu gharduq, nuima cawv-eu duqkhanq aqgeu lafkhoer urluf te. Nawq-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawq shardawv-awr, nawq-euq saflar ghaq anrlarni aryamq heu-anr nawr aq jov-aer zmq nmr. Miqyaer-euq dawq-anr noeqmawr ngae, aqdui-euq saflar ghaq anrlar-euq mae. Aqkaq zaqdor iqnan nawr turlar yawq. Aqkaq zaqghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laejae ma. Aqkaq zaqdor noeqlar nae turlar yawq. Aqkaq zaqghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laejae ma. Aqkaq zaqghaq iqnan nawr turlar yawq. Aqkaq zaqghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaq zaqghaq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaq zaqghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaq zaqghaq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaq zaqghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laejae ma. Aqkaq zaqghaq iqnan nawr turlar yawq. Aqkaq zaqghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaq zaqghaq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaq zaqghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma.